May bungot yan. Just look at Carlos's itlog. It's so big. What is itlog ang tubig? I mean, big ba? Big. It's big. Much bigger than mine. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. First time maligo ang among butokoy. Dapat ne. Mama. Uy. Hilak na ron. Hilak ko dun ni Ron. Nga, lagi. Lawan. Asa yung shampoo ni Jose? Ay, na, kana. Kana dyan ko. Nasa dito. Oh, hilak. Ay, sus. Hilak. Ha? Mag-upang ko na. Alam niya, ang tuog ni Ron.